Balsita. Para man sa mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Shirley Main Joseph, sa kahagadan ni Carlo Magno Diaz and family, para sa kalag ni Yomeriano, sa kahagadan kan Akendi family, para sa kalag ni Froilan, Juan and Gloria, sa kahagadan ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family, para sa kalag ni Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanson and children, para sa kalag ni Binerando, sa kahagadan ni Monet Alegri Daen and family, para sa kalag ni Luis, sa kahagadan kan Alim family, para sa kalag ni Berna and Florence, sa kahagadan kan Belleza and family, para sa kalag ni Salvacion and Salvador, sa kahagadan ni Coring Su and family, para sa kalag ni Prisco Senior and Didinia, sa kahagadan ni Heidi Apinado, para sa kalag ni Jaime, sa kahagadan kan Antones family and Jelly Bermas family, para sa kalag ni Felicissimo, sa kahagadan ni Jelly Bermas and Antones family, para sa kalag ni Suela, Eufemio, Nobilita, and Paul Henry, asin sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Nonder Nevero, para sa kalag ni Iluminada and Agapito, sa kahagadan kan Gesta family, para sa kalag ni Basilio Jr., sa kahagadan ni Christine Chan.
Sa giraray, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Ngunyan, nasa ika-14 Domingo na kita sa ordinaryong panahon. Sa mga babasahon ngunyan, pinapagirumdum kita na maging mahuyo asin mapagkumbaba ang puso, siring kay Jesus. Inaalok kita na maggrani sa iya sa tahaw kan mga kadipisilan nin buhay. Sirang man, inaapudan kita ni sa buhay ang satuyang pagtubod, sa paagi nin pakikipagkapwa, na magdadara ning karahayan sa gabos, lalo na sa mga nangangaipo. Sa pagpadagos niya to sa buhay pagtubod, buksan niya to ang satong puso sa pagkamuot ni Diyos, asin sa biyaya na itinatao niya, hali sa iyang aking si Jesus. Ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Jose Baranda Jr. Matindog po kita asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na ma, asing kan aki, pating kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot ni Dios Ama, an biyaya ni Jesucristong kagurangnan ta, asin an balaog ni Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Dios marhay na agatabi sa indugabos. Diyos marhay na agaman po, Father. Sa dakulang kaugmahan, nagkakatripon kita sa dambana ni Senyor San Rafael, ngani na mag-omaw, magpasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya, sa mga bendisyon na pinapadara sa satuya. Kaya tanganing maninigo kitang magselebrar kay ning ika-14 Domingo, kan ordinaryong panahon, rumdumon asin pagsolsolan an satong pagkasalan. Gabus kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ko ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang na ko ipamibi sa Diyos na makakamhan.
Patawaron lugod kita ng Diyos na makakamahan daraw kita sa buhay. Haring kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Purawan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katunimongan, sa mga taong malahayan buon. Ginoo maumika, rinulukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraway miika. Pinapasalamatan miika, huli ka dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos ating langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nanaking bugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akik ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan tinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan tinaban, nakuhaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa ato ka naman, kahiraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan nurog, kalang ko. Heso Kristo kay Pakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan kapakumbabaan kan simong aki, binangon mo an napadungkal na kinaban sa imong mga paratubod, tawanan banal na kaugmahan, tanganian mga hinawas mo sa kaorip naning kasalan, gibuhon mong makinabang kang danay na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurang na niya mo simong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahali, kasaro kang Espiritu Santo, sarong Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Inaandam ni Zacarias ang mga tawo sa pagdatong kan sarong lider na magdadaraning katuninongan asin kaligtasan sa katawohan. Ang pagdatong kan hade, magdadaraning kaugmahan sa gabos. Asin ang katawohan, maomaw dahil sa daranyang kaligtasan. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Zacarias. Ulay kang kagurangnan, magugma kang labi-labi, o aking babae nin Sion. Magkurahaw ka, o aking babae nin Jerusalem.
Uya ang sa imong hade, maabot na sa imo. Siya suripot na paraligtas. Dukha as nagkakabayo sa asno, sa turilyong ugbon nin asna. Raratakon ko ang karwahe sa Ephraim, asin ang kabayo sa Jerusalem. Hahalion ang pana na panlaban, asin mataram siya ning katuninungan para sa mga nasyon. Ang sa iyang kahadean, puon sa dagat, sagkod sa dagat. Puon sa salog, sagkod sa kapuruhan kandaga. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawong ko ang sa imong ngaran sagkod paman. Hadi ko asin Diyos ko. Umawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman. Hade ko, asin Diyos ko. Papaurugon ta ka, Diyos kong hadi. Asin uumawong ko ang sa imong ngaran sagkod paman, sagkod lamang. Gabos na aldaw, uumawon ta ka. Asin uumawong ko ang sa imong ngaran sagkod paman, asin sagkod lamang. Umawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman. Hade ko, asin Diyos ko. Maugay asin mahihirakon ang kagurangnan, halaba ang pasensya, asin dakula ang karahayang buot. Marahay ang kagurangnan sa gabos, asin mahihirakon sa gabos niyang gibo. Umawong ko an sa imong ngaran, sagkod paman. Hade ko, asin Diyos ko. Pasalamatan ka, kagurangnan, kang gabos mong gibo, asin ang mga maimbod, mag-umaw sa imo. Ang kamurawayan kan sa imong kahadean isasabi, asin ang sa imong pagkamakakamhan itataram. Umawon ko an sa imong ngaran, sagkod paman. Hade ko, asin Diyos ko. Ang sa imong kahadean, gabos na panahon, asin ang pagsakop mo, danay sa gabos na sunod-sunod na kapag-arakian. Maimbod ang kagurangnan sa gabos niyang tataramon, asin dayupot sa gabos niyang gibo. Kinakabit niya ang gabos na natutumba, pinapatindog niya ang gabos na nakadapa. Umawong ko an sa imong ngaran, sagkod paman. Hade ko, asin Diyos ko. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo na mabuhay, susog sa katukdoan ni Diyos, asin sa inspirasyon kan Espiritu Santo. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kamo, mayo kamo sa laman, kundi iyaon sa Espiritu. Kung talagang nag-ierok sa indo, ang Espiritu kan Diyos. An mayo kan Espiritu ni Kristo. Siya bakong sadiri ni Kristo. Asin kung nag-ierok sa indo ang Espiritu, kanagbangon ki Jesus sa mga gadan. Ang mga magagadanon nindong hawak, bubuhayon kanagbangon ki Kristo Jesus sa mga gadan. Huli kan sa iyang Espiritu na nag-ierok sa indo. Kaya mga tugang, mga parautang kita, alagad bako sa laman, tanganing mabuhay, susog sa laman. Takon mabuhay kamo, susog sa laman, magagadan kamo. Alagad, kun huli sa Espiritu, gadanon nindo ang mga gibo kanhawak, mabubuhay kamo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kay itong panahon, si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo Ama, kagurangnan kang langit asin daga, ulit ay tinago mo ang mga bagay na ini sa mga madonong, sa mga matali, asin ihanag mo sa mga musmos. Opo, Ama, ulit sa siring, ang pagmarahay mo sa atubang mo. Ang gabos, ipinaubaya sa ko, kan sa kong Ama, asin mayo nin nakakamid bid sa aki, kundi an Ama. Asin mayo nin nakakamid bid sa Ama, kundi an aki, asin ang buot pahayagan kang aki. Madya ka mo sa ko, gabos na napapagal, asin nagagabatan. Tatawang ka mo ning kapahingaloan, sukngayaan sa kong sakal, asin makanuod ka mo sa ko. Ulit ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso, asin makakakuha ka mo nin kapahingaloan para sa indong kalag. Tan sa kong sakal, masayon, asinan sa kong paksan, magian. Ang marahay na bareta kan sa tong kaguragnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Sa girara, Diyos marahay. Sige na. Sa giraray, Diyos marhay na agatabi sa Indogabos. Good morning. Igwa ko sa indong istorya. Igwang sarong lalaki na nagdulok sa ko na naghahagad nin tabang advice kung ano ang sa iyang gigibuhon. Sabi sa kuya, Father, ako nagayud ngaya ang pinakadimalas na lalaki sa bilog na kinaban. Natakman niya ko. Enot sa gabos ngaya, Pader, binayaan ako kan sa kuyang agom. Day akong trabaho, ngunyan. Day ko aram ngaya, Pader, kung sain ako makuanin kwarta dahil sa kapobrihan na ipapakakan sa sakuyang mga aki. Dakulon ngaya ang nagdalaog sa kuya na mga maraot na mga gigibuhon. Kaya ngaya, Pader, tabangan mo ako kung ano ang sa kong gigibuhon sa buhay ko na pano nin kadipisilan. Mga tugang, an hapot na ini, siguro, pirmi manindong pighahapot, asin pighahagad nin tabang sa Diyos. Ano ang gigibuhon ta kung pano na nin stress ang buhay ta? Ano ang gigibuhon ta kung nagpapara-overthink kita? Ano ang gigibuhon ta kung pano kita nin kaaditan sa buhay? Ano ang gigibuhon ta kung nag-aagi kita nin kadipisilan dahil sa helang, kapobrihan, asing mga inaapod na psychological na problema kan buhay ta? Ang solusyon, ang Diyos. Yes. God is the solution. Sa Ebanghelyo na nadangog niya tungunyan, sinabi ni Jesus, madya kamo sako, mga napapagal, tatawang ko kamo nin kapahingaloan. Madya kamo sako, na mga nasasakitan, an sakuyang sakal magian, asin an sakong paksanon magian. Ano ang but sabihon kaininin mahal na Diyos? Mga tugang, pinakaimportante ngani na magkaigwa kita nin peace of mind. Ang pinakaimportante ngani magkaigwa kita nin authentic happiness is through prayer. Yes. Without prayer,
we cannot attain peace of mind and happiness. Without prayer, wara kita nin relasyon sa mahal na Dios. Ngani na magian an satuyang paksan, nakadipisilan, problema, kaaditan sa buhay, first of all, magkaigwa kita nin relasyon sa mahal na Diyos. Now the question is, how? Paano? Importante po sa relasyon sa mahal na Diyos ang inaapod na silence. Without silence, daimataram sa tuan Diyos. Without silence, daita maaaraman kung ano ang gigibuhon ta. Without silence, daita makukua ang tamang palumanan ta. Nata, ano ang yaon sa kasilensyuhan? Sa kasilensyuhan, mga tugang, diyan kita magkakaigwa nin panahon ngani na isipon kung nagkasala daw ako sa Diyos. Ang inaapod na examination of conscience. Sala daw o tama so ginibo ko. By that, again, nagkakaigwa kita nin relasyon sa mahal na Diyos. Kung identify ang satuyang sala asing tama na gibo sa Diyos. Second, dahil po sa inaapod na kasilensyuhan, mai-examine taman ang satuyang gibo. Ano daw so tinaram ko, duman sa tugang ko kasuudma, tama daw ito so sala. Ano daw itong ginibo ko sa tugang ko, kasubago? Marahi ito o dapat kong gibuhon? Ano daw ining ugali kong ini? Dapat kong baguhon o dae? That's examination of consciousness. You see? Importantihon ang pagsilensyo. Asin pagsilensyo na kaibahan ang mahal na Diyos. Now, sa intay nagigibuhon, ideally, we can do it sa simbahan, sa peya, sa lugar na matuninong. But, ako po sa parti ko, even when I am driving, even when I am inside the comfort room, even if naghihigda ako, nagigibo ko ang pagsilensyo. Sugari baga bua, nagmumunulog ka, sulong nagtataram, Lord, patawad! Sa ginibo kong ito, sala palan ako. Lord, salamat, ta tinao mo ini sa kuyang okasyon. Lord, salamat, ta despite kan mga kadipisilan na inagihan ko, nalampasan ko ini. And that's the power of talking to God. Silence. Iyan an enot. Ngani na magkaigwa kang peace of mind, authentic happiness, and mahali ang pagparadit, stress sa buhay. Silensyo an enot. Ikadua, yes, pagkatapos kang kasilensyuhan, you will go back to reality. How again we can apply so mga inisip ta habang nagpapangadji kita sa kasilensyuhan. Basic principle. Makontento kung ano ang yaon. Dai magparakumparar kang sadiri sa iba. Dai magparahiling kimaraot. Hilingon ang gabos na bagay sa positibo na paghiling. By then, naa-apply ta
So pangadji ta. So kasilinsyohan ta. So relasyon ta sa mahal na Diyos. Makontento kung ano anyaon. On my part, mga tugang, haluyo ng panahon, dai na po akong TV sa kwarto ko. Hinali ko na ang telebisyon. Ang telebisyon, numero 1 na tentasyon, lalong-lalo na pag-abot sa marhay na relasyon sa Diyos. Nata, sa TV dakulong kang mahihiling, mga magayon ng lugar, ay, nata ako dahil nakakaduman, kahirak man ako, may mga magayuno na mga lalaki, may mga magayuno na lalaki, matitintaran, an kaatian kan isip ta, asin mahihiling ta, an mga manlain-lain na mga magayon na bagay sa kinaban, then we will start complaining, we will start comparing ourselves, magiging mamundo kita. Dai ka magkakaigwang peace of mind. Dai ka magkakaigwang kaugmahan. Tagabos sa sadiri mo, gabos pigraot ang pagkatawo mo dahil sa nahihiling mo sa pagparakumparar, asing pagparahanap kang dai sa imo. You see, pagkatapos kang pagsilensyo, pag-abot sa realidad, makontento kung ano ang yaon sa imo. Then, luway-luway, magkakaigwa kang trangkilong isip. Third and last, yes, there will be times na magbabalik-balik ini. There will be times na titintarang ka kang demonyo. Na, uy, salaya na isip mo. Makilaban ka sa kataning mong pig-iwal ka. Magtumang ka, tapig tatamaan ang pride mo. Then, you will use again the power of the Word of God. Paano? Ang gabos na mga maraot, na mga kaisipan ta, tataparan iyan kan Diyos, kan mga tataramon niya. And then we will realize na ang gabos na nangyayari sa buhay kan tao, marhay asin maraot, gabos ini kabuktanin mahal na Diyos. And then, susundun ta, aakuun ta, ang mga marhay asin maraot, mga pakaraot, mga hilang, kapobrihan, kadaihan, takabuktan iyan kan Diyos, ngani na may magluwas na marhay sa satuya. That's the time na magiging magian ang daradaratang cross. That's the time na ang sakal na pipadaranin mahal na Diyos sa satuya, magiging magian. Magkakaigwa kita nin trangkilong isip, kaugmahan na daing kapantay, asing katrangkiluhan kang satuyang kalag. Tulong paagi. Silensyo. Makontento kung ano ang yaon sa imo. Asin, ang gabos na nangyayari sa buhay ta, marhay asin maraot, kabuktan din mahal na Diyos. Pag napapagal, pag na-stress, magdulog sa Diyos. Ang Diyos ang solusyon sa kadipisilan ng tao. Namamuktan ka mo kan sa itong kagurakan. Matidog na po. Sa tuyang ipahayag ang sa kong pagtutubod. Nagtutubod ako. Sa sarong Diyos, amang makakamhan,
kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurang na si Yesu Kristo, Bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Berhen Maria, asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan, asin nilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadayaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi nin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikon simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Bilang sarong komunidad na tiripon sa pagsamba asin nagsasarig sa mamumuton na nangangataman kan Dios, idulot niya ang gabos na pangangaipo sa langit no na Ama, ang simbagta kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga opispo kan simbahan, magiya sa to sa mga dala ning katuninongan, asin pakipag-ulian. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nawawaranin paglaom, huli kan gabat ni sa indang mga kahaditan, asin kadipisilan sa buhay, makanood na magsarig sa pangatama ni Kristo. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satong mga tataramon asin gibo, tunay na magpahayag kan pusog na pagsarig sa pagkamuot ni Kristo. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang, makamati ninranga asin kaumayan, sa dalisay na pagmakulog kan mga nagaataman sa inda. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magugma sa kaugmahan na daing kasagkoran, sa kaadaan kan Diyos. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, an sa imong aki nanunuga na mawaras sa mo nin kapahingaloan kung kami nagagabatan sa buhay. Tuguti kaming danay na magsimbag sa sayang pagiya, asin pakusuga kami na maging kasangkapan nin sayang katuninongan. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako asinan sa indong atang, ako on man lugod, kan Diyos amang makakamahan. Ako on manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot.
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa paginapong niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Andusay na pagdolot sa imong ngaran, maglinig sa mo kagurangnan, asin magdara sa mo arual daw sa gawi ning langito na buhay. Huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Iitaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa Dios no sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamahan na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay din tao sa pagtios, pinara niya ang sa mong kasalan. Sa pagkabuhay duwat hali sa gadan, binugtak niya ang agihan pasiring sa buhay na din kasagkoran. Sa pagsakad sa imo Ama, binuksan niya ang pinto kang kalangitan. Kay kaiba, kan gabos sa mga santos asin angheles, sarabay kaming minaawit, kang himno kan sa imong kamurawayan. Kagurangnan, ikananggad banal, burapod, nining gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami. Pabanala kang ambon kan sa imong spirito, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, pinaakini. Dangan itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini, tenan sa kuyang hawak, may dudolot para sa inyo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini, tinankalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipag-imohon indo sa pagrumdong sa sakit.
Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang paggaganaan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tangani, malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel asin gabos na klero. Siring mang girumdumas sa imong pagkahera, kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay luwat asin gabos na gadaandanan. Ako asin nasaliwanag kan sa imong lalawgon kay raki kami gabos sa minibi kami. Nganing kay Bani Santa Maria, Birhen na nin Diyos sa San Jose, ansay mabiniw na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nagkaitu pa nagpagigaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong si Jesu Cristo. Uli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kang Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamo layaan ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, ang samong kakan sa arualda, itaumo sa muya-unya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asiharek kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kami natabangan, kansimong pagkaerak,
maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulit sa imo ang kahadehan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalaan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog. Sosog sa imong kabuktan, ika na nabubuhay asin nagahade. Sa kapanahonan, kan mga panahon, Amen. an katuninongan, kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa Espiritu Santo. Siring sa sarong pamilya na nagkakamin rootan, magpatinotoo ang kita kan tanda ni katuninongan. Peace be with you. Pero ang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinaban, kahaleraki kami. Pero ang Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kang kinaban, kahaleraki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kawi kami katuninongan. Uyaan kordero kang Dios, uyang nagpapara kan kasalan kang kinaban, paladanan mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo, na ika magdagos sa kong harong, alagad magdaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pangatamanun lugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi, ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot nin padi, na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo. Mahera ko na Jesus. Tauan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo, maglinig. Ang sa imong laman, magpakusog. Asin ang sa imong espiritu, magpabanal sa kuya. Lugod ay ako makalingaw, banal kong para ligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, na siblag sa imo, asin sa kahurihurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sana
Sana kagurangan, ika nagkatao sa muyaning kusong. Kami nanay na surugon sa samuyang mga kaluyan. Ikaw sanaw kagurangan sa mong pusog paglahong kaugmahan. Ikaw sanaw kagurangan, maghahatid sa buhay mi sa pagkaman. Lugod ika sa mga puon, buhay mi ang makamtan. Buhay mi ang makamtan. Maluhod po para sa katanosan asin katotoohan. Diyos amang makakamhan, minimidmi na ika ang samuyang ama, namumumuton asin mamurawayon. Ipinadara mo ang sa imong aki, sa mong kagurangnan ni Jesucristo, tanganing tubuson kami hali sa kaoripnaning kasaalan asin kagadanan. Ngunya na panahon, padagos pa man giraray kami, na nauuripon, nin manlain-lain na pagsakit. Napupurisaw asin nagaagrangay kami, huli kan mga kadipisilan na samuyang inaagihan, sa ekonomiya, politika, kapalibotan, asin iba pang manlain-lain na aspeto, kan samuyang pagkabuhay. Naglalakaw kami kun minsan sa kadikluman, nin kawaaraning katotoohan, asin uripon kami kan mga salang pagsabot, personal na motibo, asin makasadiring ambisyon. Ang samuyang mga puso, garuma nagtutugang bulkan, kung nakakahiling kami nin mga bagay na bakong matanos. Kagurangnan, di kaming ibang mabibirikan, kundi ika. Ika sana ang ama, na totoong mataonin tunay na katalingkasan, sa tahaw, kang gabos niya mong mga panginguwa asin kamawotan. Kaya minadulo kami sa imong ngunyan, asin inahagad ming mapanindugan ang ebanghelyo ning katotoohan. Dailugod kami magtugot na mangibabaw ang inistisya asin kautikan. Dailugod kami maging bungog sa mga pagtios na namamatean kan samuyang kapwa. Dailugod kami maguntok na dependeran ang mga dukha sa saindang pangangaipo. Inaapod mo kami bilang sa imong simbahan, sa misyon nin pagkamuot asin paglingkod, nin pagpahayag na sa imong katanosan, katotoohan asin katuninongan, iyo ang maghade sa samong mga buhay. Inaapod mo kami na paasanon ang samuyang mga krus, tanganing maarugmi ang sa imong aki, na nagdusay kan sa diri, tangani na matubos niya kami sa kadikluman ning kasaalan, asin kagadanan. Kaya sa kusog asin liwanag kan sa imong espiritu, sa ngaran kang katanosan asin katotoohan, lugod, kuguson mi ining misyon na itinao mo sa muya, na iharubay ang marahay na bareta sa lambang panahon. Tanganing pag-umawon mi ika, tanganing ika ang samuyang mamidbidan, asin tanganing day kami magsamba, magsunod o magpaurog nin isay man o ano man, kundi ikasana ang samuyang ama, makakamhan asin mamumuton. Inihinahagad mi sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, sa mong ina ning kaligtasan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, warasan samo na mga napano nin kadakol na atang,
na magkamit kan mga nakakaligtas na balaog, asi din ang God maguntok sa pag-omaw sa imo, huli ki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Matuko po kita para sa nagkapirang paisi. Second collection, magkakaigwa po kita ng second collection para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya. Guadalupe Chapel. Ang Guadalupe Chapel sa Boraguis, Legazpi City, bukas para sa mga parasimba, asin may debosyon kay Santa Maria, Berhen kan Guadalupe. Ang schedule kan misa duman, kada Sabado asin kada Pitsa 12 kan bulan, alas 5:30 kan hapon. Kadua, choir members, inaapudan ang mga maawot magserbi sa paagi kan sa indang musiko asin tingog. Ang Saint Raphael Mayor Choir o SRMC, bukas sa pag-ako nin mga bagong miyembro, magpasiring sa opisina, kan parokya o magdulok sa kisay man na aktibong miyembro kang choir. Ikatulo, Prex Weekend. Ang Parish Renewal Experience o Prex Seminar, minabukas liwat kan pintuan para sa mga maawot, maging kaayon kan mga grupo, asin magserbi sa manlain-lain na paagi sa satong simbahan. Inaalok ang kabos na 18 anyos paitaas na mag-atinder kan Prex Weekend sa July 21, 22, asin 23. Magpalista sa may Puerta Mayor kan simbahan o sa opisina kan parokya o kaya magdulok sa indong Barangay Pastoral Council Coordinators. Ikaapat, exhumation, paisi sa mga tagapangataman kan mga lulubngan sa Legazpi Catholic Cemetery. Makibasa po kay nakapaskil na listahan sa may pintuan kan simbahan, nakaipuhan ng haleon nganing mapakarhay ang mga estruktura. Magpasiring tabi sa opisina, sa Martes, sundo Biyernes, tanganing maasikaso ang sa indang paglipat. Ikalima, fundraising. Salamat sa mga nagsuporta sa satong fundraising para sa Industrial Power Generator Set. Naka-flash sa TV screens asin nakapaskil sa mga puwertahan kan simbahan anyaran kan mga nanggarana. Ikaanom, confirmation. Magkakaigwa kita ning kumpil sa Agosto 12. Mapuon ang seminar sa July 22, Sabado, 1:00 kan hapon, digdi sa simbahan. Magpalis sa tabi sa opisina, asin darahon ang baptismal certificate. Donations. Salamat sa nagdonar ka nakaaging simana. Kabangan High School, 1,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Asin saro pang Anonymous, 50,000 pesos. Ang nagpapaisi asin ang nagpapasalamat, si Reverend Father Leandro P. Morillo, Kura Paroko. Salamat po. Matindog po kita. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kita ni Diyos na makakamhan, anama, asinanaki, patin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kita sa pagkamot sa Diyos, asin sa kapwa. Salamat sa Diyos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, Holy Mary, Mother of God. That we may be made rich of the promises of Christ. Let us pray. Wherefore, to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glorious resurrection, through the same Christ, O Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Diyos maray na agatabit, girakay.